Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Koz pou nou, cette semaine, qui reçoit un artiste de l'île Maurice installé à La Réunion, un artiste que vous connaissez bien puisque il sévit ici à La Réunion depuis quelques années, installé ici même à Saint-Denis, Saint-Denis de La Réunion. Et en tout cas, tous les artistes d'ici le connaissent, en tout cas, et beaucoup, beaucoup, beaucoup de personnes aussi qui dansent sur sa musique le connaissent bien. Il s'appelle Olivier Brique. Koman i lé, Olivier ? Salut Jean-Claude, lé la, trankil. Ah, ça va, ça va. Je me rappelle les premiers jours où t'es arrivé ici à La Réunion avec David, David, ton frère, hein, à chaque fois, je faisais pas de différence entre David et Olivier, même si David est un petit peu plus âgé que toi, hein. Et après, David a fait son bout de chemin tranquillement, a sorti ses quelques morceaux ces derniers temps. Et toi aussi, tu as fait ton chemin, parce que ton chemin ne s'est pas arrêté seulement dans la musique, mais est allé au-delà de la musique, c'est-à-dire dans la production des artistes, l'enregistrement des artistes. Ça, on va en parler de long de cette émission-là. En tout cas, merci d'être venu ici aujourd'hui sur Kanal Austral pour cette émission. Juste pour nous expliquer un petit peu comment ça se passe ta carrière ici à La Réunion. Ben, en ce moment, déjà, ben, il y avait mon album qui est sorti, qu'on a pris le temps, avec mon producteur. Et maintenant, ben, depuis tout ça, on a fait une compile aussi après, pour aider beaucoup d'artistes qui montent en ce moment, pour les donner un coup de main aussi, parce que moi aussi, il faut dire que j'ai passé dans le coup dur, pour que maintenant, je commence à plus me connaître. Voilà, voilà. Je me rappelle tes premiers débuts ici à La Réunion, c'était du temps où, à Saint-Paul, là-bas, avec David Louisin, tu chantais Chéri Dou, hein. Il y a eu de l'eau qui a coulé sous les ponts entre-temps, puisque des morceaux, tu en as eu beaucoup, beaucoup, beaucoup après. Et il faut dire que c'est toi-même qui écris tes morceaux, qui écris la musique, et même plus que ça, parce que c'est toi aussi qui écris aussi pour des autres aussi. Ouais, en ce moment, mi ékri bokou pou lézot. Parske na bokou ki di zot i èm shant mé shanson. Donk, mi di, bon, poukoi pa lès azot intèrprèt dan zot fason mé mélodi é mé tèks. D'accord, hein. Ouais. Et en parlant de mélodie, il paraît que tu es l'as des as ici à La Réunion pour trouver les mélodies, hein, pour créer les musiques. C'est vrai ça ou bien c'est un kozman un petit peu... En fait, ouais. Non, c'est vrai. Non, non, lé vré, vréman, alor. La Réunion i inspir amoin bokou parske sé in landroi trè mazik. É ke néna bokou lémosion, santiman, ou mi voi é ke mi voi é ke mi viv osi bokou de shoz. Ouais, ouais. Ouais. Ah, hein. Sa i shanj tout. D'accord. Bon, on va commencer par tes propres chansons. On va discuter un petit peu sur tes propres chansons. Chéri Dou, c'était un de tes premiers morceaux, ça ? Chéri Dou, mon premier avec David. David, et après, ainsi de suite, avec Telou, on a enchaîné. Il y a beaucoup de titres, I Love You. Ouais. Et ben après, finalement, j'ai eu un producteur, et monsieur Mustapha Badi, ke mi salu. Ben maintenant, ben, on fait la route ensemble. Ouais, ouais. Et c'est là que Mon Seul Raison est venu, et ainsi de suite, Au Hasard et tout ça. D'accord, Mon Seul Raison, Au Hasard, ça c'est les derniers morceaux que t'as sortis ces derniers temps et qui a cartonné encore. Alors, explique-moi, Olivier, mi koz in ti pé an kréol, in ti pé an fransé, koup, parske ou lé instalé isi dopi lontan, donk ou konpran bien kréol, ou, hein. Bien sûr. É explique-moi un petit peu, kosa i fé k'in morso i marsh konmsa ? Ben, kan i marsh, déza, i fé plézir ke lé zan i èm, parske lé dir, parske maintenant, il faut dire comme il est, faut faire un morceau commercialement et en même temps, il y a de l'émotion, il y a tout dedans. Donc, en fait, ben, ça fait très plaisir et en même temps, ben, ça fait découvrir les gens, les histoires, les trucs ke mi voi, les trucs ke mi viv aussi parfois. Ouais, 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 hein. Mon Seul Raison, ça, c'est aussi un de tes, donc, bann dernié morso la bien fonksioné osi, sa. Èske sé bann morso la, é pétèt ke mi répèt amoin défoi kan mi demann sa, mé lé inportan de savoir, èske avan de fèr se morso la, ou koné déza ke sé in morso ki sa marshé ? Ben, en fait, c'était le dernier morceau venu sur l'album. C'était en dernière minute. Ouais. Ma di mon producteur, bon, écoute, mi néna in morso la, mé lé vré, na fini anrozistré, èske lé posib rajout sa, parske pou moin, sé sa le morceau qui doit être sur l'album. Et il m'a fait confiance, ben, finalement, c'est devenu le titre de l'album, et c'est ça qui tourne en ce moment. É kan ou koné ke Mustapha Badi, nou fé in ti koukou à Mouss laba ki rogard anou, sûrement, hein, ke li lé pa kèlkin de fasil, hein, hein. En fait, ouais, heureusement, parce qu'il a sa touche finale à ajouter aussi dans la chanson. Il te donne aussi des conseils. Si tu veux écouter, tu écoutes. Ouais. Mais après, moi, j'étais toujours, parfois, je faisais un peu la tête dure, c'est normal, il va le reconnaître. Ouais. Mais maintenant, je sais quand il me dit quelque chose, c'est quelque chose qui a de la valeur. Voilà, voilà. Et il y avait raison parce que ce morceau-là l'a bien marché, l'a cartonné, hein. Et l'autre morceau aussi qui marche toujours aussi bien, c'est Au hasard. Alors, explique anou in ti kou ce morceau Au hasard. Koman la arivé, sa ? Ben, Au hasard, la ariv au hasard. Ou ariv au hasard, ouais, la ariv au hasard. Ben, parfoi, mi asiz, mi koz in ti pé dan la mézon avèk mon ti garson. Ben, mi té pran mon ti gitar, mi té fé in mélodi. Ah ouais. Ben, apré, la ariv in ti kou, le mélodi la, la arivé. Mé ma pran sa o sérié, ma komans ékri. Bin, ariv in moman, ma vi ke le morso, de pli an pli, i devien pli sérié. Bin, ziska ke ariv in moman, bin, le soir, ma parti dan le studio mèm, ma komans anrozistr le morso é ma anvoy Mustapha. Voilà, é sa la arivé o azar konmsa, hein. O azar, sé pou sa ma mèt le tit O azar. Voilà, é sé pa par azar ke zordi ou lé la, é sé pa osi par azar ke zordi ou na pa mal de dalon lé partou la dan le studio. Le studio lé gran isi, hein, donk banna i sa bat karé in pé lot koté la, banna in ti salon lot koté, o fon laba, la, zot i atann pran in ti pé lèr, mé la, sa rapèl azot in ti kou. Épi apré, sa fé le morso, zot sa fé le morso Par azar. Sé sa ? O azar. O azar, ouais. O azar, hein. Ébin, nou va fé le morso, anfin, zot va fé le morso, épi nou va prézant in ti pé le bann pèrsonaz, kisa i lé, le bann boug, bann mizisien ki tourn akout dopi pa mal de tan. Lé bon ? Yes, I. Alé, lé parti, alor. À tout de suite. Alé. Mi souvien ankor kan listoir lavé komansé, lété o azar, é sé konmsa nou la rankontré. Nou dé la kozé, konmsi ant nou lavé lamitié. Mé an réalité, shakinn té pou gard son sekré. Le monn té a lanvèr, sèt li té voi sé le kontrèr. Lamitié té pa dan nout kèr. Kan moin la rakont aou mon rèv, in tranzision la pas dan mon tèt. Sé la moin la vi amoin avèk ou. Moin la tonm amouré, mèm si tousala té transparan. Koman sa la arivé ? Wi, koman nou la fé ? Mi demann amoin tou lé zour. Lamour sa lé sérié, moin la konpri sa rienk dan out zié. Moin mi té pa la pou plané, pétèt ou kroi ke moin la ni dragé. Tout sèt maladi mi pé aprouvé. Moin la tonm amouré, mèm si tousala té transparan. Koman sa la arivé ? Wi, koman nou la fé ? Mi demann amoin tou lé zour. Lamour sa lé sérié, moin la konpri sa rienk dan out zié. Moin mi té pa la pou plané, pétèt ou kroi ke moin la ni dragé. Tout sèt maladi mi pé aprouvé. Wi, évidaman, sé ke le tan moin la fini par konprann ke nou té amouré fidèlman, mi gingn pi kontrolé. É nou la konpri ke nou néna bon lintansion. Donn fo mo vizion, épi ou la donn amoin linspirasion. Out kèr lété fèrmé, mé ou la pa ézité pou fé amoin konfians. Sé moin té détien la klé, aou mèm ou koné, sé pou sa nou la rankontré. Moin la tonm amouré, mèm si tousala té transparan. Koman sa la arivé ? Wi, koman nou la fé ? Mi demann amoin tou lé zour. Lamour sa lé sérié, moin la konpri sa rienk dan out zié. Moin mi té pa la pou plané, pétèt ou kroi ke moin la ni dragé. Tout sèt maladi mi pé aprouvé. Gardé, moin la tonm amouré, mèm si tousala té transparan. Koman sa la arivé ? Koman nou la fé ? Mi demann amoin tou lé zour. Lamour sa lé sérié, moin la konpri sa rienk dan out zié. Moin mi té pa la pou plané, pétèt ou kroi ke moin la ni dragé. Tout sèt maladi mi pé aprouvé. Moin la tonm amouré. Oh. Sèt maladi mi pé aprouvé. Lamour sa lé sérié. Tout sèt maladi mi pé aprouvé. Moin la tonm amouré, mèm si tousala té transparan. Koman sa la arivé ? Wi, koman nou la fé ? Mi demann amoin tou lé zour. Lamour sa lé sérié, moin la konpri sa rienk dan out zié. Moin Moin mi té pa la pou plané, pétèt ou kroi ke moin la ni dragé. Sèt maladi mi pé aprouvé. Eh ben, c'était Au hasard, au hasard, hein, et pas par hasard, hein, et c'est seulement par hasard si toute bann lékip aujourd'hui lé réuni, parce qu'il est difficile, mi suppose, de réunir toutes les personnes en même temps, hein. Et donc aujourd'hui, cet après-midi, là, et donc dans les studios de Kanal Austral, ici, il a pu réunir tout ça. Alors, à la batterie, c'est qui ? À la batterie, c'est Avels. Ah ouais. Ouais. Moin mi apèl Avelino, normal. Avelino, ah ouais, ouais. Hein, son papa lé la osi, la. Son papa osi lé la, Marcelino Chaton. Marcelino osi lé la osi, lé avèk nou, la. Ouais. Hein ? É apré, nou la trouv in marmay ke nou trouv pa souvan isi, hein, parske li abit a l'île Maurice laba é ke li lé la de pasaz isi. C'est mon cousin. Ouais. Mon cousin Emmanuel. Emmanuel. Osi, li shant in pé osi, ouais. Emmanuel Marcelino, hein, le garçon aussi de Marcelino, le deuxième, hein. Ou néna in basis osi ? Mon basis, c'est Joël Tillet. Ouais. Nou donn shakinn in ti non, Tillet, ouais, é la gitar, Cédric Hippolyte. Cédric Hippolyte é Cédric. É o pèrkision, le papa. Le papa, hein, Marco. Marco, ouais. Marco. É Cédric, sa fé in bon bout de tan osi kan mèm ke li zoué avèk ou, parske sé out neveu osi, hein ? C'est mon petit neveu, li lé konm in ti frèr, ben, nou fé la mizik ansanm. Ouais, ouais. Sé li ki koné tout nout galèr ke nou pas kan nou konpoz, kan nou fé dé trik pou lé jan, parske nou s'èd ant nou mèm. Ouais, ouais. É ben voilà, justement. Hein, ouais. Et Cédric aussi qui a ses propres morceaux, son album, mi koné pa, mé an tou ka, dé morso, néna, é nou la vi ali kan li té ankor pti, marmay konmsa, sur Kanal Austral, é li la grandi, grandi au fur et à mesure, ouais, avèk nou à l'écran directement, hein. É nou profit donk la pou parl in ti pé de sèt ot pasion ke ou néna, ke shanté, hein, c'est-à-dire composer, hein. É koman lé arivé aou de konpozé konmsa pou lézot, la ? Ben, au début, c'était très difficile parce que il y avait beaucoup de critiques, tout ça, et c'est par des critiques que j'ai avancé. Donc, ouais, j'ai pris ça au sérieux, j'ai fait des recherches et tout ça. Donc, ben, j'ai compris que la musique, c'est un truc d'instantané. C'est peut-être un truc qui se passe devant nous, ou bien c'est un truc que nous ressent, qu'un truc, un secret, c'est un truc, c'est n'importe quoi. Ouais. La musique, s'ils font partie dans tout ça, ben, il faut juste, faut juste saisir au bon moment. Connaître le thème et tout. Ouais, ouais, hein. É konpozé pou lézot konmsa, o dépar, bien entendu, ou té konpoz, sé lézot ki konpozé in ti pé pou ou, hein. É nou rapèl ankor o débi, kan na in ti pé moin d'une dizaine d'années de la, kan ou té ankor a Saint-Paul avèk David, ouais, David Louisin. Ansuit, ou la komans mèt aou in ti pé tousèl, é la, ou la komans a konpozé ou mèm, a zoué, ouais, parske ou zoué in ti pé de tout lé zinstriman, ou. In ti pé tout. In ti pé de tout. Donk, lé tèlman fasil pou ou osi, donk, de konpozé épi de shanté an mèm tan. Donk, ou la fé tousa pou ou pèrsonèlman. É apré, na dot pèrsone la vi ke out mizik, out stil de mizik té intérésan. É la, zot la vni oir aou, la di konmsa, èske ou pé pa konpozé pou zot, hein ? Lé promié pèrsone, au début, c'était dur, ouais. Ouais, lé promié pèrsone k'ou la konpozé, sété ki ? Nou pé konèt kèlk non ? Le premier, ben, c'est Cédric. Cédric, ouais. Ma fé pou Cédric, parske ma vi, li té jenn, é li té shant déza dan lé tèm, tousa. Ben, ma di poukoi pa, mi donn ali in tit, Symbole l'amitié. É apré, ben, la kontinié, ainsi de suite, avèk bonpé de shantèr ke na bonpé. Bonpé, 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 hein. É kontinié mèm ankor. Voilà, hein. É donk, nou profit osi pou dir ke ou na mèm out prop studio d'enregistrement maintenant, ouais, hein. É donk, non sèlman pou konpozé pou lézot, ou anrozistr osi pou lézot, hein. Ouais, nou donn in ti pé la min, tout le monde, sak la bezoin. Il y a beaucoup, il y a même Kalev, on a fait pour Médéris aussi. Ouais. On a fait pour Jean Roland, on a fait pour beaucoup d'artistes connus, Jean Roland Miguel. Surtout. Ouais, Jean Roland Miguel. Ouais. Il y a beaucoup d'artistes qu'on a fait, même Lia, tout ça. Ouais. Donc, on est là pour ça, quoi. D'accord, alors, ok, alors. Beaucoup d'artistes sont passés ici, épi di anou konmsa ke, ben, zot prodiktèr, anfin, zot prodiktèr, zot aranzèr, sé Olivier Hubrick. É kan ou ékout tout bann mizik, le bann mizik k'ou la fé, ou san touzour ti mizik dèrièr, ou ti tras, ou ti signatir dèrièr, konmsa, hein, ti signatir dèrièr, konmsa. Ben, fur é a mezir, ma trouv mon groove amoin, avèk lé mizisien sirtou ki donn bonpé de mal a travay avèk nou. Ouais, ouais. Ben, nou, sé sa, kolèktif, koi. D'accord, alors. Ouais. É, ékout, sak mi propoz, sé ke nou rapèl in ti kou lé mizisien, hein, épi avèk in ot morso, le tit, sé koman ? Le tit, sèl-la, sé Mama mon amouré. Ah ouais, ben, nouvo sa, hein ? É lé si mon album, an fèt, nou té vé refé ali an live. Nou la déza fé sa isi shé toi mèm. Ouais, ouais. Mé nou té vé refé ali parske, an fèt, mintnan, a Maurice, i komans a ékout sèt shanson. Ben, voilà, poukoi pa nou dir, ben, salu, banna laba. Voilà. An mèm tan, ben, in ti morso pou zot. Ben, ok, alor, ben, nou sava tout de suite, alor, hein ? Alé, lé parti, alor. Mama, mo fine domann aou, mé mama pa pé kapav san pasé. Sa moin lé kèk ki shoiziré, o kontan sa fanm lot koté. Kan matin kouman mo lévé, ayo, fini dan mo pansé. Aswar mo pa gingn somèy, tèlman li rann moin amouré. Mama, mo fine domann aou, mé mama pa pé kapav san pasé. Sa moin lé kèk ki shoiziré, o kontan sa fanm lot koté. Kan matin kouman mo lévé, ayo, fini dan mo pansé. Aswar mo pa gingn somèy, tèlman li rann moin amouré. Ayo, mama mon amouré, gété kouman mon gaté. La vérité, pi mo fine amouré, tèlman li èm zoli koté. Ayo, mama mon amouré, gété kouman mon gaté. La vérité, pi mo fine amouré, tèlman li èm zoli koté. Ayo, mama mon amouré, gété kouman mon gaté. La vérité, pi mo fine amouré, tèlman li èm zoli koté. Ayo, mama mon amouré, gété kouman mon gaté. La vérité, pi mo fine amouré, tèlman li èm zoli koté. Dépi ki mon fé so konésans, mon lavi li fine tourn dan in lot sans. É toi, mèrsi de fine donn moin mon sans. Tienbo, tienbo, mon ava pou largé. Promié zafèr ki dan mon pansé, mama, é tousèl té koné. Tou lé soir mo pa gingn somèy, kaprine ti rann moin amouré. Dépi ki mon fé so konésans, lavi li fine tourn dan in lot sans. Té di mèrsi li fine donn moin mon sans. Tienbo, tienbo, mon ava pou largé. Promié zafèr ki dan mon pansé, mama, é tousèl té koné. Tou lé soir mo pa gingn somèy, kaprine ti rann moin amouré. Ayo, mama mon amouré, gété kouman mon gaté. La vérité, pi mo fine amouré, tèlman li èm zoli koté. Ayo, mama mon amouré, gété kouman mon gaté. La vérité, pi mo fine amouré, tèlman li èm zoli koté. Gaté, mama, la, mama mon amouré, kouman mon gaté. La vérité, pi mo fine amouré, tèlman li èm zoli koté. Ayo, mama mon amouré, gété kouman mon gaté. La vérité, pi mo fine amouré, tèlman li èm zoli koté. Mama mon amouré, kouman mon gaté. La vérité, pi mo fine amouré, tèlman li èm zoli koté. Ayo, mama mon amouré, gété kouman mon gaté. La vérité, pi mo fine amouré, tèlman li èm zoli koté. Mama mon amoureux, sé sa, hein ? Mama mon amoureux. Dir, maman, mon amoureux. Mon amouré. Sé sa. Maman, mi lé amouré. Voilà. Ah, maman, mi lé amouré. Donk, otan koz avèk momon. Maman, mon amouré. Ah, dakor, dakor. É lé touzour difisil laba a Maurice ke, kan ou lé amouré, d'alé rakont out momon tousa ? Lété, bin, lété dir, sété in zistoir vré. Ouais, an plis. Bin, an fin de kont, bin, na mèt si papié, ouais, sé larivé, bin, la ni konmsa. Ah, dakor. É sé konmsa mèm ke nou konpoz osi, parfoi, dan lanbians avèk papa, Maurice. Carino, hein, ouais, Carino, papa, hein. É bin, dan la kour, bin, nou pran nout ti ravane, la gitar, é biensir, nou boir in ti zafèr ansanm. É sé la ke nou konpoz dé zinspirasion ki ariv, nou trap ti papié, nou trap tout, bin, non, voilà. Ti zafèr konmsa, ouais, koi. Dan la sinplisité osi. Sé dan la sinplisité ke zénéralman i ékri lé méyèr morso, paraît-il, hein, paraît-il. Soi asiz dan in studio du matin jusqu'au soir, bien feutré, hein, é bin, la pa rien i sort. Non, la pa rien i ariv. Apré, ou rouv la port, ou sort in kou d'èr, soi asiz si in pié jak. É la, i vien. Sé sa lé zafèr. Sé la i vien, hein. Sé la lé zafèr, ouais. Mi koz konmsi k'in boug mi koné, moin la, hein. Mi koné pa rien, moin, ladan, hein. Mé domoun la rakont amoin. Ou lé parmi. Domoun la rakont amoin. Voilà. Alor, Olivier, donk, aktièlman, ou sort in ti pé, anfin, ou sort touzour, ou le samdi, le dimansh, ou lé touzour, ouais, dé prestasion a droit é a gosh, hein. En ce moment, oui. En ce moment, oui, hein. É i kontinié, i kontinié ankor, hein. Ouais, on a beaucoup de trucs là pour l'instant. Il y a la fête chouchou ce soir. Ouais. Et on a aussi des mariages dans tous les week-ends. Ouais, ouais. Et il faut dire que, en même temps que mi lé sur le plateau avec toi, mi présent mon nouveau titre déjà sur Radio Sky FM. Ouais. Et qui s'appelle Souvenir, mi demann azot, n'hésite pas à demander. Et peut-être bientôt, prochainement, le clip aussi, vous êtes. D'accord. 2018, quoi. Ok, alors. Ouais. Super, alors, ok. Koman i fé pou zoinn aou ? In niméro téléfone oubien Facebook ? Ouais, bien sûr. Koman i fé ? Numéro de téléphone, c'est 06 92 60 97 25. Hein, hein. Sinon, notre Facebook, Olivier Brique. Lé bon, alor, ok, alor. Voilà. Olivier, mi néna in ti mésaz a pasé, hein. Mi néna in ti niès, i apèl Ingrid, i abit Sin-Pièr laba, li lé fan de ou, hein. Hein, ok, pa fé in ti koukou dan la kaméra la ? Yes, big up à toi. Ingrid. Lé zafèr lé pasé. Voilà. La di amoin, atansion, mi di pa sa, tonton. Voilà, lé fé, lé fé. An tou ka, Olivier, mèrsi bokou, hein. Té kontan d'avoir ou resu zordi. Nou retrouv la proshèn foi dan plizièr tit, hein, parske la pa rienk sa mèm, hein, out vi mizikal i kontinié, néna ankor bokou, bokou, bokou d'ot morso a vnir konmsa, hein. Yes. Mèrsi bokou. À très bientôt. Nou retrouv la proshèn foi. À la prochaine. Alé, nou osi, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou, bien entendu sur Kanal Austral. Alé, à bientôt.